Dwedwch ni am y gwahaniaeth rhwng blaen y tŷ a cefn y tŷ. Wel, o'n i isio ar y blaen y tŷ i gael look mwy traddodiadol ac yn y tu ôl fan hyn oeddwn i isio rhywbeth mwy modern, really. So mwy o gwydyr, bocsys di. Pam y bocsys di yma te? Wel, o'n i'n meddwl bod nhw'n mwy modern nag dormer windows. Felly, oeddwn i isio pren Japanese o'r enw llosgi ban yn defnyddio torching methods. Ie. Pren wedi llosgi. Pren wedi llosgi, diolch, ie. Ond oedd o'n ddrud iawn, felly defnyddio ni brush larch ag peintio fo i cael y look yr union ar llosgi ban. Ie. O, hyfryd, ydw i? Diolch, ie. Mae'n effeithiol iawn.